Betande bana be onya komala la motoka musangu ikana beswa betimbi bemba diponye na na bila besala na pe kana betano bana okwa na bato babwa na ye na mketi mongo na mikai atandi banisa beswa ikana na nongi na nongi te elangusa na la motoka Douala ibe bekwadi na basa basa baluma nde bumba labu ika champion nya bunya beswa Douala pe baluma champion nya bu nu ye na ya di pe. Ça veut dire ye na nya Douala nda dipi, ça veut dire que Douala nde badipi basa ye pe te na basa nde badipi champion ya bunde dipi Douala, champion ya Douala ke basa nde batumba ne badipi o bila ota pe bene na besuwa beta bene ni ne particularité nyinkana dibale te nikana nongi te ka elangisa muna bonebele aba ete muna bunaku besuwa beta bana be ni ka peso nde eta oni pona ya na dibande ditango na bona duma nta ya la diba o mbwa muna basa. Donc besuwa bana beso kana ete neno otelewa bana be o pasa Douala bana be pe o pasa basa ni kana aller retour besuwa be seso nde jana be o pasa Douala nguma toso mumbale nyana ni kandi ba bele no champion inde mumbale etiti ngum o beswa ende mumbale. Donc champion nya Douala ata bele na njanjo monde anane champion nya basa ntani ka o basa eta atande muna bona duoto batano bele na mbela dipomo tinala otande mbela dipomo moso nde anane champion nya Douala njanjo o bona duma adi pamo to ndenge retour e maso jana be o basa o basa o biana beswa be ma jana be o ba préparer so bi pe champion ya Douala njanjo malgré jipela mo obonsa beswa na asi dipia asi bolon pe beswa owo malgré bebe abese atimbi bolo ne beswa owo ombusa mese so bila kai atawa nyena mo pe atande mo nya mumbale nya Douala nde kana Douala ba tano nde ba poso njanjo monda tanga jana aller retour ombusa dipa bela njanjo so o beswa o pasa basa o bona duoto o monde muna mboa mo nka muna bela duola makongo bata bele na bilone baduo bilone baduo apusu meno to so anyakisa no ibela kaye na ani biswa na anane mbila lipomo en principe mbila lipomo eta anga njemia nde emedi nyana ata bia na momena engia obiswa na mo emia na bo okay Douala ba plate luma tonjande obiswa ba lumi mo adipa champion ya Douala yese bia na beswa be mana beso entre mombe la lipomo na ibila kaye sous incitation ya bidole bado mombe la lipomo ata abocha kwasa ne ebela kaye mambo ma ata malingise mo na momene ati muna bunaduma ende muna akwano nanika ebe mbwa me nanika asonge biana ngia abie pe na to aponde jana na mo amedi pamo nika ese lingise so ebela kaye mambo kabiana beswa bano entre mo ebela kaye na mbela lipomo mo ebela kaye adipi so we mbela lipomo mongo wase nde mambenda makwang matana mota wete wa mongo wase atese wa nika asoma wa nda tese wa ndo mlopo sona ebela kaye asome mo atese mo wase asi tese mo adom de mo le chulo nde ni ke lingise so public ni ke timbi so créer nje ba be na rix donc bagage général onje bisola bele no o kwata entre basa na Douala makoma ebela kaye so meno nika maduti nde ebela kaye mbusa na dido asume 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 wa Douala na basa bata so biwenji nje Douala badimbe no etande yinkana batande o terrain ya basa dombwa basa e basa bata pe jita owo buka ba Douala ebela kaye so mo ata atimba bo aduma ba suma mo bane ba bana Douala pe bata wo bane bo ba na kwa sanji bibango matutu bane babua miende bane ba miso na nika bata owo ba wu no to wo o bona duoto wo o mulopo na ebila kaye aje napi mo abotinde yo eba na di don lo me songum Enfin mumbale ye na biola aluma no champion yanyu biola aluma no njanjo lipe na mo wana na obona diwoto wo asi bolon me biswa to na nika alonde bolo ne mbande na posu ngemboa bwala biole no na nika nika elingise so bana Douala na mo badipa ebilaka ye bapula na bwa mo munja onya boso jinja kwane na nune lonse ba mulanso ba nutande ngona e pasa ngisi baande ba lo sosme janya na kemsun lango ya bato bongo na bese mumasu son nika sonde babwiye no monde di bapimbi no mo o wuma dondi tano ta o moyo mwa bonanjo na bonaku ngada sokosoko iwo ita ita ote ote ndi bapimbi no mo nyana sona na bele somo nika delta enfin mopi mo muta ote muma be akwa na bonanjo ote ndi bapimbi no mo. Alors ngada kwa mo asengi no so nika ya nyunyu ngumi ta na nika nika epo no mo matoyo alom de mbidi ma o nika ende gari wa ya sonja o na ye ale nongo ebilaka ye bito ba obese na bana ba obese nika so ba nongi no mo batimba mo o bonaku akusi no bejedi ngada kwa akusi no mo bejedi mo bito ba na bana ba o kaneto ubino ngada kwa pola o lawo o bonaku ngada kwa apongise ngado ndene de wanga nsonta yinkana yete na bona njo babodi nika badipimo kayende nyana musango muta mwa o bona njo o epasi wo nyana oponda busu nje wanga mno o sontani nyana etenge na na telewa no biye mbutan ibane osomba mbutan pona ponda po batandi basinge ebile monde badipino moke wanga sontana oponda busu be mabo beta ebola be obona njo be na be sita tibese bamye nikana na bande waka ilangisa ya dola makongo o dola makongo kanete wasingano dola makongo ata bene bona nyango ba mtudu baba tudu bena bon mo awedi étant très très jeune edi peto muna batano bele na mulongo ata pe bene nune pepe batano bene na mbongo duo bona bawo mila ampe descendant ya mbongo duo bende ubu asama uwenge nde ombusanika dola makongo ata babi todita o munja onya busu yete na siwusi atande ngona balimba monde batano babele na ngasa nyungu monda ye njo aduo la bele no wenge na pisa duo nde biana aya pisa duo ke duo la makongo aase ya makongo maduo nyena pisa duo abuno nyana pisa duo ndabumo nje na bakala batidi no semba ne kwamo oben kata bupo bakala ba Holland batidi no nine pe English batidi no na commerce batano bapongo ba na duola makongo na nika bref batidi oten e pasi wonyinka na duola pisa duo abo muna yango bona yango don muna yango ya mtudu makongo maduo abo ape mutu batano bele na ngunda duo o ngunda duo so descendant ya obito ba ona descendant ya ndebe obuna sama wenge bona ngundu punda po upongite recherche mais sontana ngundu bona bana ba ngundu descendant ya oye obuna sama nde wanga pe bi anyinka na ngundu atande muna nyangwa samaduo nyangwa bu nde batano bele na manyanga masusu bane bo ba kwa na atande ngona bonanjo pardon ngona bujongo bane bo pe batani bakwana atande ngona basa basa bina bata obuna bedi donc du sommet la bwem ntajanya to so patriarche le plus ancien nya basa obuna bedi bane bo batali bakwana muna unu manyanga ma di sommet bane bo pe ipasi wo pe la nyango pe ya kwana atande ngona bujongo manyanga masusu donc nu manyanga masusu to so manyanga ma di sommet monde aye samado aya pe ngunda do wanga pe so bia na same itaiba ota bene samado nyamtudu obene samado nyamutu o nune samado nyamutu monde e odomla na bele sonika mambo na maba mabali wenge mabona mandone wenge babe na wasenga no dipa na same Yana nu dipa ata nde muna duo. Dipa la duo, duo la makongo, obene pe same. Nya duo la makongo, same itaso iba kanete omboa subu bele pe be yumbe tano eba ota bene yume bele nyam tudu nuta jania kinde do nya boso obene pe yume bele nulo se ba nya mutu nuta muna ba bele bata ba bele moyo inka na esoka mulobi nuta nde ngona bali esoka mulobi mulobi nya njembele njembele nya lobe loba bebe ebeba bele bela do do esoka mulobi nuta munja ebelaka ye nulonse batanu monda ye eyum ebele nulonse ba obene pete na bona bona nuta munja ebelaka ye nulonse ba neye mope nu ye eyum ebele nuta kinde do nya boso donc ni ka pe sonde same pe e do la makongo ye no same iba same amtudu na same amutu. Donc same amtudu nde ayabe na menyanga masusu to soma yanga madisume nuta pe bene muna yango nusadi batanu be na ngunda duo nyina descendant ya ya sobe wenge obuna sama oyene pasa mudi. Donc wanga sonta na kanete na tele noa pi so duo ata aba babuna nyango ba ba, babane do makongo maduo nuta muna yango ya mtudu na ngunda duo muna yango ya mutu nika eta e pongo mambu mote ngete mbwa buna njo mambo kabia na ponda ina pisa do awo ino pasengi su ne usubu ombuma ikodi bebia ya lombi na dum dans les années 1810 osubu nika e apaiser bato bomlima nde nika eseki tolambu yana to muna o yana piso wanga sonta na piso aye bana baba babumi batano bele na ekamba piso na ntepe tepa piso aye pe bana bito na bobo. Donc muna o ekambi atande wone mo atangi ya jita kasango. Donc bona njo bata bene ye pasi ina bata pula musango be ta pula be mabo tengete ba malo ba bane bene be mabo tengete oh ebela kaye mo awu no awu no o be wenji to afe o besuawo atanga janapi ba ma lo so na nika yoyela babo na eme mumbale nyabu champion nyabu nyabesua ebwala monda sungi duala na nika nika elingise ba nika nde pusume babo na badipe mo babola monje na neno wa o telewa o wenge do wanga msontane kanete na langwe noa na ebele anande champion nyabasa na bona duoto bata bele na mbela dipomo o be wenji bese do ye nje na na podo na na telewa nyana nonde nde miango nonde dinde na timbi nombusa na osonta ne mambo mo tengente na epu na na bwewa epasi wo ya miango wene nde epasi wo osene ye ne pasi.